Me, kouma zot kone, lindi dernie, le 21 oktob, nou prezant les 60 candidats de l'Alliance du Changement. Si ou konpar nou lekip avek lekip Gopiah lot kote, ou pou trouve la grann diferans ki ena ant le de ekip. Kot nou, ena preske enn tier nouvo kandida. Nou ena le 23 depite sortan pe reprezant zot, pa pe sove, kouma bann la. Alor kot lekip Gopiah, nou trouve, fay pa san kler, kouma nou dir an kreol. Mete, tire, remete, retire, koumsa ki inn ale. Nou sel pinsman o ker, kouma mo'nn dir lafwa dernie, kan nou ti prezante, se ki kote madam, li 17 poursan. Me nou dir, avek bann reform ki nou pe propoze, kouma nou ti fer pou minisipal e eleksion vilazwaz, otomatikman, li pou mwin, li pou plis. E osi, pou ena bann pos inportan ki bann madam okipe. Si ou konpar lekip kont lekip, pena konparezon. Se kler ki laba ena enn lekip ki pa pou kapav amenn lepei o bon por. Kot nou, nou marye lexperyans avek lazenes, enn lekip ki pou ena konpetans, ki pou efisian e ki pou hit the ground running, kouma Angle dir. Pa perdi letan. E se sa, lekip la ki pou kapav amenn bann vre sanzman dan lavi tou bann Morisien. E lekip lot kote, se enn lekip de, pa kone, ramasi, petet le mo, inkapab, zot inkapab de releve le defi ki devan nou. Lot kiksoz mo ti anvi dir, nomination day inn pas tre, tre bien. Kouma enn let a la post. Mo bizin felisit la nouvel prezidant du URC, dayer ti prezan laba. Mo remersie li osi, mo deza remersie li, mo redir sa, li aksepte, li trouve, kan nou dir bizin met omwin de azan, kouma ti ete avan. Olie zot sanz le reg la dernie minit, li trouv nou, ki nou ena rezon, li aksepte. Ena bann lezot zafer ki nou demande, li dir ki li pou look, li pran dayer bann additional measures e ki li pou revert back a nou pou bann lezot zafer ki nou demande. Donk nou atann sa, mo panse li pou biento. Dan Limosin, kouma ou kone, total o komansman 151 kandida kont mwa. Zame inn arive dan okenn pei sa. Anfin, dan Moris pa'nn arive. Gagn problem ki mem pou print biltin. Parski difisil. E la, nou deside, mo'nn aprann seki pou bizin print li recto verso. Enn tipe agasan, me selman pena lezot swa. Nou pa kapav, mo panse le Deputy Electoral Commissioner e le Electoral Commissioner ki mo panse pe travay enn tipe, difisil pou zot, pou tou lezot posibilite. Me selman nou trouve ki'nn arive la. Kot tou sa indepandan la sorti pou vinn dan Nimero 5? Avek nou, Navin Ramgoolam, tou la, hein? Tou sa la montre ou, nou tou kone MSM par deryer. La, li pou gagn boukou larzan andan, li pou sey diviz vot, tir enn tigit vot isi, tir enn tigit vot laba, pou diminie nou lafors. De port-a-port de tou nou bann kandida fini intansifie. Pena okenn dout ki nou kanpagn pe al as planned. Me premie zafer selman ki mo ti a kontan fer resortir, se ki seki pe pase dan lepei. Tou bann dimoun pe koze aktielman. E zot pe dir nou, inkrwayab seki zot pe tande sa bann dernie tan la, seki pe arive dan nou ti pei Moris. Sa saga tapping finn pran enn lanpler inkontournab. Zordi nou kapav dir, nou pe fer fas a enn misie Moustass Gate. Li, bon, wi, li inakseptab. Wi, finn record konversasion, bann konversasion prive. Wi, finn record bann konversasion prive de bann politisien, di piblik an zeneral, bann fonksioner, bann zournalis. Me seki inportan pou fer resortir a lapopilasion, se le konteni ki daming. Sa ki nou bizin analize ladan. Kan ou tann le patron de lapolis ki pe vinn evok lamor du détenu Jacquelin Steve Juliette, ou pa kapav dir ki pe fabrike. Pe fabrik lakoz du dese. Eski ou krwar kapav invant enn zafer parey? San konte bann lezot konversasion personel ki finn deor. Me nou bizin dir ki, de not kote, nou kondann sa. Antouleka, e bann kamarad, nou bann kamarad ki deryer nou la, ena Shakil, ena Reza, ena Patrick, ena Ishan, zot finn aksepte ki sa, se zot lavwa. E zot pa pe deny zot, antouleka. Antouleka, de se kote la de lopozision, tandi ke lot kote, zot pe vinn dir kapav AI. Zot tou pe al lor la, AI la, sort dan sa dife la. Bann kamarad, res 15 zour avan ki nou pran le pouvwar. Zot, nou bizin kapav res fokis sir sa eleksion du 10 novam la. Le mot d'ordre bizin vot blok les trois candidats de l'Alliance du Changement, tout en respectant la discipline e bann partizan lezot parti, e tre inportan osi, pa les nou provoke par bann kanpagn, kouma mo abitie dir, kominal du MSM. Me nou, antouleka, nou bizin fer nou devwar sivik pou ki nou kapav liber nou pei o pli vit. Baze lor mobilizasion, li kler ki nou pe al ver enn gran viktwar. Seswar, nou pou dan Sainte-Croix, Corner, dan Sainte-Croix, Corner, nou pou osi dan Rivière du Rempart, e sirtou, fode pa nou bliye, fode pa nou bliye ki le 3 novam, nou gran meeting a Port-Louis, devan laminisipalite, se sa gran rasanbleman ke nou, mwa, mo konsian, mo sir ki nou tou ansam, se pou enn bann pli gran meeting ki nou pou gagne. Par Misie Moustas pou konpran gravite dan lekel sosiete morisienn inn retrouv li e gravite dan lekel sosiete morisienn retrouv li aktielman, an term de proteksion de lavi prive de bann Morisien, an term de proteksion de tou enn pep. Si nou get Misie Moustas ek bann tep ki'nn sirkile, li koumadir enn snapshot de seki leta MSM inn devini. Setadir, leta MSM pe demontre, pe expoz so, seki nou pe apel so mafiozizasion. Li pe mafioziz tou bann institision Leta. Bann institision santral inn rant dan sa network, nou kapav apel li, de mafiozizasion. E lakomision danket ki yer finn deside, e bizarman bann mo ki'nn servi, pe fer bann arrangement pou enn komision danket, li zis enn face saving device pou sey kalme lesoz, parski kan tou Morisien ki ankor ena inpe dout pou analize, zot pou konpran ki premierman, sa bann tep la bel e bien demontre lexistans tab dekout zeneralize dan Moris, lor enn pep an antie. E le koupab de lexistans sa tab dekout la, nou pa pe koz tab dekout otorize par le zidisier, le koupab, prinsipal koupab, se Pravind Jugnauth e sef di gouvernman. Si se pa bann institision Leta ki finn plas bann Morisien lor tab dekout, si finn ena bann lezot fason ki finn ekout bann Morisien, la osi Pravind Jugnauth koupab, parski linn fayir dan proteksion de bann Morisien. Mwa osi, mo konstate ki lakanpagn elektoral de nou kote pe al dan enn fason formidab. Li kler pou mwa. Mo gagn labitid dir sa, mo le sel Morisien ki'nn fer tou eleksion depi eleksion 1976. 12em eleksion, mo lexperyans permet mwa dir zot enn razmare ki pe vini. Kanpagn pe ale formidab pou Lalians di Sanzman e se enn razmare ki pe vini. Dayer, mo oblize riye, se matin mem mo pe lir lagazet, nou bann adverser, Jugnauth e so bann konplis, inn interioriz deza ladefet. Ou get zot figir, ou get zot expresion, ou fini kone. Zot langaz osi inn interioriz ladefet. Gramatin, Premie Minis, li vinn dir, "Be si zot donn mwa mo konze, mo pou ale trankilman." Yer, savedir zot inn fini kone, zot pe al tase, zot fini interioriz ladefet, me nou pa deklar fezer, e nou pa dir nou fini gagne, nou al dormi. Se pa enn fason pou amenn enn eleksion zeneral. E mwa osi, mo invit bann Morisienn, bann Morisien, bann zenn, bann veteran, bann travayer, bann intelektiel, tou dimoun, a dernie gran miting, enn semenn avan nou al vote, devan laminisipalite de Port-Louis, le 3 novanm. Deziem pwin, mo konfirme kouma Lamine fek dir, ki mardi a 11 er, nou pou rann piblik nou manifes elektoral. Nou prefer azordi pa nway manifes la dan enn konferans de pres zeneral, nou pou fer enn konferans de pres spesifikman pou prezant nou manifes elektoral mardi. Me mo permet mwa enn komanter lor le swadizan manifes elektoral de bann MSM e konpagni. Se enn expresion de panik. Pe promet ninport kwa sou le sign de la panik. Me nou pa le fer sa, nou, nou le enn konferans de pres spesifikman pou nou prezant nou program. Trwaziem e avan dernie remark, wi, mwa osi mo felisit anouvo la nouvel prezidant de la komision elektoral. Letan mo pe get mo bann not la, li ase extraordiner seki inn arive. Nou ti zwenn la komision elektoral e so prezidant le 18 oktob. Nou'nn fer enn bann reprezantasion, nou'nn fer bann demann. La pli gros demann inn akorde. Setadir pa kone kisannla sa inn pas dan so latet, olie de azan elektoral dan sak plas de vot, koumsa, ti'nn deside enn ase. Koup la, inn remet li. Me seki extraordiner, letan mo pe get mo bann not, nou'nn zwenn la komision elektoral e madam la prezidant le 18 oktob. Nou'nn resevwar enn let de li le 21 oktob, trwa zour, pou li donn nou satisfaksion. Li trouve ki nou ena rezon lor sa pwin la, e lor enn sertin nonb lezot pwin. E li pran prekosion dan sa let di 21 oktob, li vinn dir nou enn nonb dot pwin, parski zot va rapel, nou, nou ti al dir kapav same day counting. Si pa kapav, me omwin fode pa bann bwat vwayaze. Si pa kapav la osi, si zot deside, nou pa dakor, me si zot deside pou al lor mem sistem, lerla ena enn pake ameliorasion ki nou'nn demande e ki le komiser elektoral limem ti demande. Kom par exanp, servi zis kamion. Pa servi bann van, bann minibis, et cetera, pou sarye, ki ena laport divan, laport sur le kote, et cetera. Non. Inn tom dakor pou ena zis bann bis. E pou ena plis de lori. Bann kamion, pardon. Bis, se kan nou pou al fete, kan nou pou al fet laviktwar. Pou ena zis kamion. Donk, ena enn sertin nonb de kiksoz koumsa. E pou ogmant le nonb de lorry agents, kouma lalwa dir, dan le kamion, parski ou kone ki bann van, tousala, laport kapav ouver par isi, ouver par laba, li pa bon. Tandi ki bann kamion, lorry agents, pou ena plizier dan sak kamion. Alor, li fer nou kone, dan so let di 21 oktob, ki lor tou sa bann